Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Mga tugang maray na udto po sa Indugabos, aldaw ngunyan in Sabado, ini po ang kateripunan kan mga bareta. Kami po sa indong makakaibahan ngunyan aldaw. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Joshua Bino. Headlines kan mga bareta enot sa lado lokal. 467,000 pesos kantidad ni smuggled na sigarilyo na sabat kan mga otoridad sa Ligao City. Sarong persona inirestrar kan mga pasahero matapos na magwala sa loob kang jeep sa Rawis, Legazpi City. DSWD Bicol, formal nang inilansar ang BBM serbisyo. PSA Bicol na irehistro ang 1.3 milyon na populasyon sa probinsya ning Albay. Mga barata sa lado nasyonal, dating Congressman Zaldico, daipa nakakabalik sa Pilipinas, sigun po ini sa Bureau of Immigration. Kamara de Representantes nag-ilihir ning dagdag na Deputy Speaker asin iba pang opisyal. Planong pagsaangat ng impeachment complaint kontra kay Presidente Marcos, bakong prioridad kan Kamara de Representantes. Pagbasura kan ICC sa interim release ni dating Presidente Rodrigo Duterte, indikasyon na makusog ang kaso. Bareta po sa ibang nasyon, Presidente kan Peru, sinikadan sa pwesto dahil sa pag-itaas kan krimen. Sa lado ng sport, Heat coach Eric Spoelstra napipili na masunod na head coach kang USA basketball team. Sa detalyes kan mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nasa 467,000 pesos kantidad ni smuggled na sigarilyo ang nasabat kan Regional Maritime Unit 5, Albay Police Provincial Office, Intelligence Unit, asin Ligao City Police Station sa sarong Local Courier Branch digdi sa Ligao City. Sigun sa impormasyon kan Albay PNP sa pamamayo ni Director Police Colonel Noel Donato Nunez, na kumpiskar ang 397 rims ni man iba-ibang brand din sigarilyo kung sa 250 rim digdi ang platinum asin 147 man ang canon. Ang mga nasabing produkto pinagtutubod ng counterfeit o kaya peke asin untaxed na kuha ini sa kustodiya kansarong pinagtutubodang o kaya kansarong courier company kung saan sa pakikipagkoordinar sa manihamiento na i-turnover na ini sa mga otoridad. Sa presente na sa kustodiya na kan Regional Maritime Unit Bicol ang mga smuggled na sigarilyo para sa magkakanigong disposisyon asin ipapasairarom sa forfeiture proceedings. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Arestado ka nagkapirang persona ang sarong lalaki na nagwala asin nangulog kin mga pasahero sa laog kang sarong pampasaherong jeep sa Barangay Rawis, Legazpi City bandang alas 8 ning pagkaaga kasuhapon. Sigun sa Legazpi City Police Station na pinapamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang suspect na si alias Jerry asin residente kang nasabing lugar, bigla na sanang nagwala sa laog kang jeep asin biglang tinuok ang sarong babaeng pasahero. Tulos man na nagtabang ang sarupang biktima na si alias Bert, alagad sinipa asin sinaksak siya kan suspect sa walang balikat. Dahilan kay ni tulos man nag-aksyon ang iba pang mga pasahero asin mga bystander sa lugar kung saan napugulan ang pagwala kan suspect. Inarestrar ini kan mga personang nagpugol asin itinurn over sa pulisya sa PCP-5 sa Rawis, Legazpi City. Dinaraman ang suspect asin ang mga biktima sa pinakaharing ospital para sa magkakanigong medikal na atensyon. Nakatalaan man na darahon ang suspect sa kustodiya kan Legazpi City PNP kung saan hahampangon kaini ang kasong physical injuries, alarm and scandal asin iba pang kaso depende sa resulta kang investigasyon. Formal na pong inilansar kan Department of Social Welfare and Development o kaya DSWD Bicol ang Social Registry Office kan o kaya DSWD Bicol Social Registry Office ang pigapod na BBM serbisyo sa ruining online tool na mawot na mapasimple ang verifikasyon kan mga beneficiary asin client data sa paagi kan national ID. Sigun kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ginibuninda ka nakaaging aldaw ang field test sa CIS office sa Gaisano, Legazpi City kung saan ipinahiling digdi na epektibo ang plataforma gamit ang BBM Serbisyo web application. Ang BBM o kaya basta beripikado mabilis ang serbisyo sarong online as in self-service platform na ipinag-design tangani ng makapagtaoning marikas, reliable as in secure na paagi tangani ng maiberipikar as in ma-record ang PhilSys card number kan mga kliyente as in benepisyaryo kan man iba-ibang programa kan DSWD Bicol. Nasa sobrang 1.3 million o 1.2% kan totalmenteng populasyon sa nasyon, ang populasyon kan probinsya ng Albay basado sa ipinaluwas na 2024 Consensus of Population kan Philippine Statistics Authority of Albay. Sa datos kang ahensya as of July 1, 2024 na irehistro ang pinakadakol na populasyon sa syudad kang Legazpi na may sobra sa 210,000. Sinundan ini kan Tabaco City na may sobra sa 140,000, Daraga na may sobra sa 138,000, Legazpi o Ligao City na may sobra sa 119,000, asin Pulangi na may sobra sa 89,000. Pinakadait man na nairehistro sa Jubillar na may sobra sa 17,000. Sinundan ini kan nito na may sobrang 26,000, Rapu-Rapu na may sobrang 36,000, Santo Domingo na may sobrang 37,000, asin Malilipot na may sobrang 41,000 na populasyon. Kinundusir kan Department of Education o DepEd Bicol ang post-activity evaluation kan fiscal year 2025 asin planning conference para sa fiscal year 2026 palarong pambansa sa The Emmy Hotel, Legazpi City kan nakaaging aldaw. Sa pagtiripon, ipresentar ni Supervising Administrative Officer of the Finance Division Cheryl Cerillo ang totalmenteng nagastos kan rehiyon Bicol sa 2025 palarong pambansa mantang ipresentar man ni Francisco Dexter Ortega Season ang mga plano para sa masunod na aktibidad. Katakod kay ni nasimbagan man an man iba-ibang issues asin concerns na ipinaabot kan mga partisipantes sa ginibong kompetisyon mientras na pag-uryunan man an mga plano para sa preparasyon sa papaabot na palarong Bicol sa Marso sa masunod na taon 2026, siring man ang palarong pambansa sa Mayo 2026 nagigibuhon sa Agusan del Sur, Caraga Region, Mindanao.
Katakod ka na matean na 7.4 magnitude na linog sa Manay, Davao Oriental as in 6.9 magnitude sa nalinog sa Bogo, Cebu. Ipinaggurumdom kan Department of Tourism o DOT Bicol sa mga turista as in bisita sa rehiyon kan Bicol ang nagkapirang abiso manungod sa pag-iingat sa nasabing kalamidad. Sigun sa ipinaluwas na travel advisory kan ahensya ngunya na aldaw, para sa preparasyon sa dai pinag-aasahan ng mga kalamidad, gibuhon ang pag-monitor kan mga updates sa opisyal na sources. Aramon ang lokasyon aro kang evacuation plans as in safe spots na pinag-iistaran, isave ang mga emergency contacts. Sa oras man kan paglinog, gibuhon ang drop, cover and hold kung nasa laog ning edipisyo asin magtago sa irarong ning lamesa, mientras kung nasa luwas magpasiring sa sarong open space harayo sa mga edipisyo, kahoy, streetlights asin utility wires. Dagdag pa kang ahensya kung harani sa kadagatan, magpasiring tulos sa halangkaw na lugar asin dai maghalat ning official tsunami warning mantang kung nasa bihikulo, magpundo sa sarong ligtas na lokasyon, magtinir sa laog asin dai magpundo sa irarom kang mga tulay, overpass o power lines. $226 na student beneficiaries hali sa man iba-ibang eskwelahan sa Bakakay ang nakaresibi nin educational assistance sa ginibong payout activity kan Provincial Education Department sa Barangay Hindi, Bakakay, Albay. Sigun sa Provincial Education Department o kaya PED, apuera kay ni naresibi man kan outstanding students kan Bakakay Community College na nasa irarom kan Top 10 Governors Listers Program ang dagdag na pinansyal na insentibo sa nasabi ng aktibidad. Ginibukan Bakakay Municipal Police Station ang lecture awareness manungod sa anti-bastos law as in crime prevention tips na pinapartisiparan kan mga opisyales di barangay as in barangay Tanod, kan barangay 4, 5, 8 as in 12, kan Bakakay Albay kang nakaaging aldaw. Sigun sa Bakakay PNP na pinapamayuhan ni Chief of Police Major Nino Akitan, maawot kan aktibidad na mapakusog ang kaaraman kan mga barangay leaders sa pagrespeto, gender sensitivity as in crime prevention. Katakod kaini ginibo man sa aktibidad ang handcuffing and arresting techniques training na nagpakusog kang skills as in kahandaan sa mga barangay Tanod sa pagmanihar kang arrest situations ni mas epektibo, mas ligtas as in nakalinyada sa proper police procedures. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang mga bareta sa lado national, international sports at sin iba pa, makalipas lang ang nagkapirang pagirumdom. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, padagos kita sa iba pang detalye kan mga bareta. Mga bareta po sa lado nasyonal, dai pa nakakabalik sa Pilipinas si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ini sigun sa Immigration and Travel Records kan Bureau of Immigration o kaya BI, kasunod kan ipinalawas na Immigration Lookout Bulletin Order para sa dating kongresista dahil sa iyang pagkakaimbulto sa mga maanomalyang flood control projects as in insertion sa 2025 budget. Sigun kay BI Deputy Spokesman Melvin Mabulak, wara pa sa Nasyon Siko, mantang pigihiling maninda kung si isay pa sa bagong listahan kan mga may ILBO ang nasa Pilipinas. Paglinaw man ni Mabulak na para sa nasa monitoring kan biyahe ng sarong individual ang o kaya individual ang ILBO asin iba pa ini sa whole departure order na ipinalawas kan korte.
Pig ilihir kang Kamara de Representantes si South Cotabato Representative Ferdinand Hernandez bilang Deputy Speaker. Ang motion para mailihir si Hernandez na Deputy Speaker, iyuan pagsumitir ni House Majority Leader asin Ilocos Norte, Representative Sandro Marcos sa sesyon kan Kamara kasuudma. Inaprobara ni Deputy Speaker asin Ilocos Sur Representative Christine Singson Mihan ang presiding officer kan sesyon ang motion matapos ning dae magkontradigdi. Nailihirman kan Kamara si Galing Puso Party List Representative John Padiernos bilang miyembro kan House of Representatives Electoral Tribunal o HRET. Pinabawi man ni Marcos ang pag-ilihir kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong bilang Deputy Majority Leader, as imbis si Adjong na ilihirman bilang House Assistant Majority Leader. Mantang na ilihirman si Tarlac Representative Noel Rivera bilang Chairperson kan House Special Committee on Reforestation. Nag-ilihirman kan Kamera nin mga Vice Chairpersons asin miyembro kan maniibabang komite. Tinawan doon ni House Speaker Faustino Bojid III na daay magiging prioridad kan House of Representatives ang tigasabing impeachment complaint na planong isumitir laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Reaksyon ini ni D sa sinabi na Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga na plano niyang magsumitir ng impeachment complaint laban kay Presidente Marcos. Sinabi ni D na sa ngunyan, wala pasindang nare-receiving reklamong impeachment laban sa nasabi ng Presidente. Paliwanag ni D na nakulpang dapat na isikasuhon kumpara sa pagpapa-impeach kay Presidente Bongbong Marcos. Dain na nabigla si House Deputy Minority Leader asin mamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima sa marikas na pagdesisyon kang International Criminal Court o ICC pre-trial chamber sa kahagadan na interim release ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi niya na ang makaskas na pagbasura sa kahagadan ni Duterte para sa interim release bako ng sorpresa. Ang kahagadan kulang sa suporta. Ang ICC dai basta nagpapaluwas ng warrants of arrest na daining magabat na ebidensya. Sa kaso ni Duterte, may makusog na ebidensya na supisyente para sa ICC na i-require ang sa iyang detention durante kang trial. Segun kay De Lima, dai papapilapason kan ICC ang si Isay man na dapat panimbagon. Nangapudan si De Lima sa publiko na padagos na pakusugon ang laban. Tanganing mapanimbag ang pundaran asin ang gabos na kasabwat sa krimen laban sa kasangkatauhan o daing herak na panggadan sa ribo-ribong Pilipino kaibahan ang mga inosenteng aki. Pinahiro po ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman ang sa indang regional office sa Davao Oriental tanganing aramon ang kamugtakan kan sa indang mga empleyado kaibahan na ang mga nasa central office na nag-attendir ng seminar sa Davao. Kaibahan man sa pipa-check kan sekretary ang kondisyon kan sa indang mga edipisyo matapos ang makusog na linog. Ipinag-orden ni Pangandaman ang sa indang DBM Regional Office na makipag-koordinar sa indang counterparts sa ibang mga ahensya aron kan Department of Health, Department of Social Welfare and Development asin man Office of Civil Defense kung paano matabangan ang mga apektadong komunidad. Sinabi niyang sigon sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., mapalawas ang sa iyang ahensya nin supisyenteng ayuda tanganin ng magpadagos ang paghatod nin serbisyo kan frontline agencies na nagpapautob nin relief asin recovery operations. Naglalao man sekretarya na ariglado asin ligtas ang mga empleyado kan DBM sa magnitude 7.4 na linog na yuminugyog sa Davao Oriental. Siniguro ni President Ferdinand Marcos Jr. ang bilog na suporta kan gobyerno sa Technical Education Skills Development Authority o TESDA para makasabay sa kakayahan kan mga Pilipino sa ibang nasyon. Personal lang binisita kan Presidente ang mga training center kan TESDA sa Taguig City asin nahiling kaini kung paano pig-ensayo ang mga Pilipino sa pag-welding.
mechatronics, visual graphics, siring man, ang construction, painting, asin iba pang mga training na pig-o-officer kang TESDA. Apwera sa mga nasabing training, binisita man kan presidente ang iba pang pasilidad kan TESDA na nagtuturo ning kasanayan sa automotive, air conditioning, barista asin plumbing workshop. Sinabi ni TESDA Director General Jose Francisco Benitez na dakulang bagay ang pagbisita kan presidente sa saindang pasilidad dahil lalong naging inspirado ang mga estudyante para mas lalong pakusugon ang kasanayan bilang preparasyon sa saindang panghanap buhay. Buon pa ka maglaog ang Marcos administration, nakapagrehistro ang TESDA ning 5 milyon enrollees or 4.5 million sa mga ini ang nakapagtapos kan sa indang training asin kadaklan sa mga ini nagtatrabaho na sa ibang nasyon. Bareta po sa ibang nasyon, sinikadan sa pwesto si Presidente Dina Boluarte kan Peru. Nagbutuhan ang mga miyembro kan Kongreso matapos ang sesyon na ginibo ning matanga kung sa'y nagkaigwapan ng debate para sa iyang impeachment. May 122 sa kabilugan na 130 legislador ang nagboto na tanggalon ini sa pwesto dahil sa permanent moral incapacity. Sa liderato kaya ni Boluarte, nagdakol ang hiro protesta, iskandalo asin paglangkaw kan labanan nin mga gang. Nagdakol ang anti-government protest dahil sa pag-itaas kan nangyayaring krimen sa nasabing nasyon. Nagsumpa naman bilang interim president si Congress leader Jose Harry dahil ang Peru wara rin presenteng vice presidente. Sa bareta niya to sa lado ng sports, napupusuan na maging head coach kang USA men's basketball team si Filipino-American as in Miami Heat coach Eric Spoelstra. Sasalidahan niya si Steve Kerr para sa 2027 World Cup as in 2028 Summer Olympics. Kaibahan ang 54 anyos na si Spoelstra bilang assistant coach ni Kerr kung saan nanggana ang USA ning gold medal sa 2024 Paris Olympics. Kanda uguninda ang France sa score na 98-87. Iniyan sa indang panglimang magkakasunod na medalyang bulawan sa Olympics. Ang two-time na NBA champion na inapod bilang Coach Spo, iyo ang respetadong tactician sa NBA na iyo ang nagdara sa Heat nin anom na NBA Finals appearance. Kang nakaaging taon, nagpirma nin 8 taon na $120 million contract extension sa Heat. Naimbento kan sarong biotech company sa Australia ang sarong biological computer na may actual na brain cells nin tawo. Ang kumpanyang Cortical Labs naimbento ang pigapod na CL1 kung saan ini ang pinakaenot na code deployable biological computer sa mundo. Sigun sa kumpanya, bako puro silicon chips ang ginamit, ang saindang ginamit kundi idinagdag paninda ang mga neuron cells hali sa stem cells tangani magkrear nin sarong sistema na may kakayanan na makaukod nin mas marabas pa kaysa sa traditional na artificial intelligence. Ang CL1 nagkakantidad nin $35,000 o sobra sa 2 million pesos kung sa pigigibuman kan kumpanya ang mas baratong cloud-based na bersyon na pwedeng ma-access ning mga researchers sa bilog na mundo. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, nakuha kang sarong French chef na si Yusuf El Gateau ang Guinness World Record na pinakahalabang strawberry cake sa France. Sa tabang kambenteng chef, ginibo ni El Gateau ang cake na may sukol na 399 feet as in 7.27 inches. Nalampasan kaini ang previous record na kapot kan Municipality of San Mauro, Torinese sa Italy. Kaibahan sa mga ginamit ang 4,000 o 4,000 na bunay asin dakol na asukar asin na cream. Kinakaipuhan niya na hampangon ang mga challenges arog kan paggamit kan blow torches tanganing mapainit ang mangkok para sa paghalo kan cream. Flashback kung inaaldaw Oktubre 11 taon 2016 nagsangat nin kaso
ang Volunteers Against Crime and Corruption laban kay Senator Leila de Lima, asin iba pa sa aligadong pagkakainbwelto sa illegal drug trade sa laog kan Muntinlupa City. Inakusaran ni Dante Jimenez si de Lima na pigagamit ang posisyon bilang Justice Secretary tangani ng maprotehiran asin makabenepisyo sa drug operations kan taong 2012 sagkod 2016. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata. Ini po ang barata alas 12. Kami po sa indong nakaibahan. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Joshua Bino. Happy lunchtime. Salamat po asin maraynaw to. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon